Musiɓɓe an julɓe, ɓe wi'itiiɓe kañum ko Jeunes Tidjanes de Guinée, wo hiɓe jannude lan nahawu. Miɗo waɗi yewtere falji e nahawu. Min, naa mi kuufiyankoojo, wonaa mi nahawuyankoojo, yo an musiɓɓe. Onon ɓee wi'uɓe ko on Jeunes Tidjanes de Guinée. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonaa ɓe Tijjaani nun. Nelaaɗo wonaa ɓe Tijjaani. Alla kadi wonaa nahawu rewirtee. Alla wonaa nahawu, ni balaaga, ni sarfu Alla rewirtee. Ɓay jooni mi innii on Salaatul Faatihi ko bid'a, ɗon ɗaɓɓitude yewtereeji ka mi falji e nahawu, innon min fus mi anndaa, sabu miɗo falji e nahawu. Onon si on geruno reti fiyo ɗon e oo Salaatul Faatihi mon ɓurno on moƴƴande e wi'ugol no faljitude lan e nahawu. Min naa fii nahawu wonɗen yewtude, naa fii balaaga, wonaa fii sarf. Hay si mi faljii e nahawu, naa mi Arabjo, naa mi Kuufiyankoojo, naa mi Basariyankoojo, ko mi Pullo. Ko mi Pullo. Arabuɓe ɓen hoore mum, si on wi'ii yo ɓe wowlu Pular, sifa ko mi wolta ko ɓe waawataa. Awa ko mi wi'i on kon, Salaatul Faatihi ko bid'a. Iwataa kadi ko bid'a haa ñande darngal ngal dari. Onon wonɓe e ɗaɓɓugol buzz, ɗaɓɓa commentaire ji, ɗaɓɓa yo yimɓe ndaaru on, onon Jeunes Tidjanes de Guinée, on fow mon ko on dal modèle, ko on majjuɓe majjinayɓe. Si ɗon faalaa on ɓuray hay winnduɓe nahawu ɓen wawgol wowlugol Arab. Naa ɗum woni importance. Ko ko jokkuɗon kon, oo wirdu ko jokkuɗon Salaatul Faatihi ko bid'a. Iwataa kadi ko bid'a. Min si mi falji e nahawu, naa mi nahawiyankoojo, naa ɗemngal an kadi mi falji. Naa kadi aaya Qur'aana mi falji, maa hadiis. Naa mi nahawuyankoojo dey, mi hersidaa kadi mi anndaa, min mi anndaa affaire nahawu. Ko mi wi'i on, onon jokkuɓe Salaatul Faatihi ɓen, ko e bid'a wonɗon. Ɗii wirduuji ɗi jokkuɗon, ɗi wonɗon e rewirde Alla, rentee, wata on tawe e ɓe Alla subhaanahu wa ta'aalaa daali ka deftere makko teddunde, ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, wa qadimnaa ilaa maa amiluu min amalin fa ja'alnaahu habaa'an mansuura. On yi'i, rentee dey, sabu Alla wi'ii ɗoo hino woodi yimɓe yawmal qiyaama ardoyooɓe e golleeji buy tampunooɓe, onon ɓee yimɓe bid'a, tampunooɓe yangi, waɗi wirduuji, waɗi piiji paajuure, Alla wi'i men ƴetta ɗen golle maɓɓe fop, men waɗa ɗum ndoondi, henndu ara saakita ndoondi ndin, on maraa njoddi ka Alla. Salaatul Faatihi ko bid'a. Tariqatu Tijjaaniya ko bid'a. Tariqatu Suufiya ko bid'a. Ko ɗum ɗoo faalnoɗon nanude. Nelaaɗo maa kaana tijjaaniyan wala suufiyan. Nelaaɗo ko wonnoo ko Abdullahi wa Rasuluhu. Abubakar, awwalu khalifa, o wonaano tijjaani wala suufi. Haray kala wonɗo e laawol suufiyanko e tijjaaniyanko, ko o daal model, mubtadi. Nelaaɗo le maaki e hadiis Ummil Mu'miniin Aisha Ummi Abdillah radiyallahu ta'ala anha qaalat, qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, "Man ahdatha fi amrina haadha ma laysa minhu fahuwa raddun." Rawaahu Imaam al-Bukhaari wa Muslim. Wa fi riwaayatin li Muslim, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Neene men Aisha fillanike en wonandema Nelaaɗo on maaki, kala sincuɗo dewal, takki ngal dewal ka diina, tawa Nelaaɗo yamiraali yo Alla rewire ngal dewal, an golluɗo on a maraa baraaji. Si a hollii kadi goɗɗo on gollirɗo maraa baraaji, haray on fow mon yo on anndu ngal gollal ɗon on ruttoyte ngal yawmal qiyaama, Alla jonnitay on, sabu go'o go'o on fefindike e Alla anngal timmugol diina, on fefindike e Nelaaɗo suuɗugol diina. Haray non ko mi innata on, onon ɓee jokkuɓe Salaatul Faatihi on fop mon, kala ka wawɗon wonde, si ko Gine, si ko partout, hara si on faalaa wona e Madiina, maa wono Makka, kala ka Salaatul Faatihi janngetee e dow leydi Alla ndin ko bid'a. ما علمنا به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا صحابة الكرام، ولا خلفاء الراشدين، ولا التابعين، ولا تابع التابعين، فإنها محدثة بدعية وشركية. Rentee onon ɓee jokkuɓe ɗii wirduuji e ɗii turuqaaji ɗi tawata Allah subhanahu wa ta'ala yamiraali gooto e rewirɗi Allah. Allah haajaaka e bid'a. Rentee e ɗin piiji si on jaɓi. Min wonaa mi nahwiyankoojo, wonaa mi suufiyankoojo, wonaa mi basariyankoojo, ko mi woni ko anndintingol on beru ko mi anndi kon. Si tawii on nanii on ƴetti, alhamdulillah. Si tawii on nanii on yeddi, وما على الرسول إلا البلاغ. Mi sikka min on nanaali ɗo miɗo yenna, on nanaali ɗo miɗo menaasa, ko mi inni tun Salaatul Faati ko bid'a. Nelaaɗo ما كان تجانيا ولا صوفيا وما كان يفعل هذا العمل لأنها بدعة محدثة. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله في عباد الله. Rentee rewirgol Allah e bid'a, rentee rewirgol Allah e piiji sincaaɗi. On ɓuraa anndugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no Allah rewirtee. On ɓuraa anndugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sayyidul awwalina wal akhirin, no Allah subhanahu wa ta'ala rewirtee e ko Allah yiɗi yo rewire. Oo Salaatul Faatihi, kala waɗuɗo ɗum, ko an anndi ka ƴetti ɗum, wonaa Nelaaɗo yamiri, wonaa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen yamiri. Nelaaɗo maaki, ɓurɓe moƴƴude ɓen ko tawaaɓe e jamaanu an ngun, hikkiiɓe ɗon ɓen, hikkitiiɓe ɗon ɓen. Haray rentee e Salaatul Faatih. Salaatul Faatih bid'a muhdasa wa shirkiyya. Haray ko ɗum ɗoo mi mari ko mi anndintina on. Onon non wi'uɓe ko on jeune Tijjaani Gine, si ɗon faalaa on janngay nahawu, ɓuron hay winnduɓe Nahawul Waadih maa defte balaaxa ɗen, ko wonɗon kon ko e bid'a, ko e shirku, ko on majjuɓe majjinayɓe. Si naa hara on tuubu, ruttiɗon e deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si on yi'ii ɓe bid'ayankooɓe fow, ko ɓurɓe e maɓɓe ɓen no janngi nahawu, no janngi balaaxa. Kono ɗum ɗoo nafataa hay fus. Alla wonaa nahawu e balaaxa o rewirte. Alla ko o rewirte ko jokkugol deftere makko nden e laawol Nelaaɗo ngol, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si on janngii ɗoo nahawu haa on winndii defte nahawu e pulal, nafataa on maadaama hiɗon e bid'a, maadaama hiɗon e piiji fefindaaɗi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rentee e bid'a, rentee e laawi ɗi tawata Alla subhanahu wa ta'ala yamiraali ɗi. Ɓattoro ɗum ɗon Joomi mon. Wallaahi, kala wonɗo e rewirde Alla bid'a, yo a anndu ngal dewal ɗon ko ngal pottinte woni e Alla, ngal ɓattintaama e Alla. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, yimɓe buy noddii lan, inni wallaahi hari ɓe anndaa Salaatul Faatihi ko bid'a, ɓe sellii Salaatul Faatihi. Alhamdulillah, sabu videwooji waɗaaɗi ɗin. Haray hannde kadi ko ɗum ɗoo mi marannoo on, oo message ɗoo, onon jokkuɓe laawi suufiya, laawi tijjaaniya, laawi turuqul bid'iyya, on fof mon tuubee, ruttoɗon e Alla. Miɗo anndi non welaa fii, sabu huunde, si tawii ko e mayre jibinaɗaa, goɗɗo arii tun innii ma accitu ɗum ɗoo, welaa fii, kono haray ko anndintingol. Men labinantaa on ɗum ɗon, men yewtay on fii on anndu ko men woni e wolande on kon ko goonga. Artiree tun haqqille mon ɗen. Est-ce que hari Nelaaɗo ko tijjaaniiɓe? Est-ce que Nelaaɗo ko suufiyankooɓe? Est-ce que Nelaaɗo kamɓe janni en Salaatul Faatihi? Kaa oo mo ƴettuɗon oo wirdu Salaatul Faatihi hino ɓuri anndude Nelaaɗo no Alla rewirte? Laa wallah. Si on jaɓay goonga. Tawi non ko yennugol yenne. Nelaaɗo yennaama, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abubakar yennaama. Umar no yenneede haa weetaango hannde. Wonaa Muhammed si yennaama ɗum mettata mi. Wallahi ɗum mettataa lan. Bal ko woni ɓeyday lan, encourage lan, sabu yimɓe goo buy acciti, hay so ko sabu neɗɗo gooto acciti Salaatul Faatihi e bid'a, haray enen en mali. Ko ɗum Nelaaɗo maakani Ali, an Ali, neɗɗo gooto feewira e batte yewtere ma no ɓuri dingira gelooɗi boɗeeji. Haray an kadi oo wowloowo anndintina yimɓe ɓen rentee e bid'a, wallahi no ɓuri jooɗagol ɗo waawa winndugol nahawu, maa waawa janngugol nahawu. Alla rewirtaake nahawu, Alla rewirtaake balaaxa, Alla ko o rewirtee ko jokkugol deftere makko nden e laawol Nelaaɗo ngol, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo haa hannde wonaali tijjaani. Nelaaɗo haa hannde wonaali suufiyanko. Nelaaɗo wonaali haa hannde waɗugol Salaatul Faatih. Jokkee laawol Alla ngol. Barakallahu fiikum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.